Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. СНГ аусқәеи Евразиатәи аинтеграциеи Аџьынџьуа аҽрымадареи рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак инарҭбаау аилатәара Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра армариара иалацәажәеит. Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа 32-ҩык актәи акатегориа ранашьоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аттестациатә комиссиа. Аԥсны жәлар рартист Леуарса Касланӡиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра инамаданы Аҟәа дахьынхоз аҩнаҿы имемориалтә ӷәы аартуп. СНГ аусқәеи Евразиатәи аинтеграциеи Аџьынџьуа аҽрымадареи рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак инарҭбаау аилатәара мҩаԥысит. Уи Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра армариара иазкын. Аԥснынтә уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, атәыла ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы Роберт Киут, адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба, атуризм аминистр Ҭемураз Хышба, адепутатцәа Алхас Барцыци Ерик Рыштунии, иара убас аекономика аминистрреи аҳазылхратә еилаки рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьеи аҳәынҭқарратә ҳәаа аԥсоу ахысра армариареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Арҭ азҵаарақәа рыхцәажәараан иазгәаҭан аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраан иҟоу ауадаҩрақәа мзызс ирымоу агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара амаҷра шакәу. Аԥсшьаратә сезон азы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысуа ауааԥсыреи, иара убас атранспорти рхыԥхьаӡара ԥшьынтә еизҳауеит. Урҭ зегьы рымаҵ аура уадаҩхоит. 2011 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩит Ԥсоу аӡиас ихыз автомобильтә цҳа аус адуларазы. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭон ажәытә цҳа ареконструкциа азура, иара убас ацҳа ҿыц ахҵара. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп ацҳа ҿыц шахҵаз, аха убри аамҭазы ажәытә цҳа ареконструкциа шазумыз. Аҳәынҭқарратә Думаҿы имҩаԥысыз аилатәара иалахәыз аганқәа еицәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариаразы ауснагӡатәқәа здызкылаша аусуратә гәыԥ аԥҵаразы. Аиԥылара мҩаԥысит аконструктивтә ҟазшьа аманы. Никак не решаются. Мы пригласили туда представителей наших специальных служб, и Министерства транспорта, и погранслужбы, и ФСБ, и Министерства иностранных дел. И послушали представителей таких же служб со стороны Абхазии, наметили пути решения, договорились о создании рабочей группы. Не буду углубляться в конкретику, но кроме этого специального вопроса, который нами был обсужден, мы поставили вопросы и гораздо более серьезные, о том, чтобы ликвидировать этот переход, например, так, как это сделали по типу с Белоруссией. Количество людей, которые хотели бы отдохнуть, будет возрастать, причем оно возрастает в прогрессии, и завтра уже просто никакой переход, даже если его расширить, как говорил представитель Министерства транспорта, и модернизировать, не справляется. Мы сейчас говорим не только и не столько о политических процессах, столько о комфорте наших граждан, но, безусловно, именно на этом в том числе основываются и межгосударственные успешные отношения. Я очень рада, что нашли соглашение по ряду вопросов. Комплекс мер должен быть утвержден, принят совместно с ведомствами и ответственный по каждому направлению. Надеюсь, будет честно исполнять свои задачи. Уважаемые коллеги, мы по линии Министерства иностранных дел Республики Абхазия тоже обеспечим максимально все необходимые рабочие процессы, полностью поддерживаем решение о создании рабочей группы на базе профильного комитета. Хочу еще раз поблагодарить наших коллег за поддержку этого вопроса. Абхазия ожидает беспрецедентное число туристов в этом сезоне туристическом по понятным причинам, в силу международной обстановки. И мы, конечно, готовимся к этому. И еще раз выражаю благодарность нашим российским коллегам. Уверен, что у нас получится сформулировать правильный комплекс мер, который позволит эту проблему решить. Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аԥыхны Белоруссиа ишыҟоу еиԥш иҟаҵазарц алшоит ҳәа ажурналистцәа ирылеиҳәеит аилатәара ашьҭахь Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Леонид Калашников. Ари аҳәамҭа ахҳәаа азыҟаиҵарц азы ҳара ҳаҽеимаҳдеит Аԥснытәи аделегациа иалахәу атәылашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Данный вопрос у нас не поднимался на этом заседании, и, в принципе, мы эту тему не обсуждали. Вопрос ликвидирования государственной границы Республики Абхазия с Российской Федерацией не стоит. Вопросы у нас обсуждались об упрощении перехода государственной границы гражданами, пересекающую границу, а также различными таможенными оформлениями, На данной встрече было принято решение о создании рабочей группы, в рамках которой будут отработаны механизмы по улучшению и комфорту, так скажем, пересечению граждан государственной границы. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоеви Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи еиԥылеит. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реизыҟазаашьақәа ԥхьаҟагьы иҿиалароуп. Аԥсуа жәлар ирзеиӷьасшьоит аҭынчреи аизҳазыӷьареи, иҳәеит аиԥылараҿы Алан Гаглоев. Уважаемый Бадра Зурабович, дорогой друг, я выражаю вам огромную благодарность за то, что вы вчера на праздничном мероприятии такую речь в отношении осетинского народа. Я бы хотел, Бадра Зурабович, через вас передать Аслану Георгиевичу Бжане огромную благодарность. Как только у нас появится возможность, будем приглашать и Аслана Георгиевича, и вас лично. От себя лично, от имени народа Южной Осетии передать абхазскому братскому народу слова огромной благодарности, слова поддержки. Нам ещё многое предстоит сделать. И благодаря нашему стратегическому партнёру Российской Федерации, я думаю, что мы постепенно будем поднимать тот уровень взаимодействия, который по сегодняшний день есть. Вчера проходила инаугурация, сегодня первый рабочий день, как говорится. Очень приятно, что в первый же день встретились с нашими друзьями. Я надеюсь на дальнейшую такую плодотворную совместную работу. Пользуясь случаем, я бы хотел передать слова Аслана Георгиевича. Президент Республики Абхазия приглашает вас посетить Республику Абхазия с официальным визитом в удобное для вас время. Мы очень будем рады видеть вас на абхазской земле. Угрозы нашим республикам схожи. Страна, от которой исходит эта угроза, для нас ясна и понятна. К сожалению, тысячи людей пострадали из-за этой политики, что в Южной Осетии, что в Республике Абхазия. И, безусловно, всё то прошлое, которое нас объединяет, будет сказываться и на нашем будущем, которое должно объединять наши народы. Мы сегодня приехали на вашу инаугурацию. Мы в первую очередь хотим вас поздравить с вступлением в должность президента Республики Южная Осетия, пожелать народу мира, процветания. Я уверен, что все те чистые помыслы, с которыми вы шли на эту высокую должность, достигнете, понимая ваш характер, ваше ответственное отношение, профессионализм. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аргылара азҵаатәқәа ирылацәажәеит аиҳабыра рҿы. Уи азы аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭыԥуаҩи, аекономика министр Кристина Озганеи, акапиталтә ргылара аусбарҭеи Аԥсны ргылареи аилахәыра Интерпроект рнапхгаҩцәа алархәны. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ргылахоит инвестициатә программала, иақәхарџьхоит 320 миллион мааҭ. Александр Анқәаб инаҵшьны иазгәеиҭеит ари аргылара иазоужьхо аԥара еиҳахар шыҟамло. Апроект-сметатә шәҟәқәа аус азырхиатәуп ари ашықәс нҵәаанӡа. Аргылара иалагоит 2023 шықәса рзы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Атәыла агәабзиарахьчаразы ахадара злоу азҵаарақәа ирылацәажәеит Москва Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Виктор Фисенкои. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит зегь раԥхьаӡа иӡбатәу азҵаарақәа. Акурорттә аамҭазы Урыстәылатәи аинфекционистцәа Аԥсны аус рурц, амедицинатә гаԥсазы аҳәынҭқарра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра апрограмма анагӡара, амедицинатә гаԥса змамгьы Аԥсны атәылауаа амедицинатә цхыраара рыҭара, ареспубликатә мҩаду аҿы ацхыраара лас апунктқәа раартра, иааиԥмырҟьаӡац рымԥхьаӡакәа, Аԥсны инхо хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа Урыстәыла атәылауаа 2023 шықәсазы хәшәыла реиқәыршәара. Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы аҟәша ҿыцқәа раартра. Агәы ада ирыдҳәалоу ачымазарақәа рхирургиа, адиагностика, аинсульт зхызгаз ачымазаҩцәа ргәабзиара ашьақәыргылара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Лаҵарамза 25 рзы ирамшоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иргәаҟны иҭархаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба. Мажара Кәыҷ-иԥа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы акыраамҭа абжьаратәи абиԥара ҳәа ззырҳәоз аԥсуа милаҭтә театртә ҟазара аизырҳара знапы алакыз иналукааша актиорцәа дреиуан. Иара 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Қарҭтәи атеатралтә институт далгеит. Уи ԥсабарала илаз аҟазара ханарҭәаауан иара дзылгаз аҵарагьы. Инаигӡоз арольқәа зегьы иқәманшәалан, ахәаԥшцәагьы игәныркылон. Еицырдыруа аклассика драматургиатә ҩымҭақәа ирылхыз Аҳәынҭқар Ҟьантаз, Аԥсҳа Леон, Отелло, Ишьарҵәарахаз, Ачара, Абираҟ шкәакәа уҳәа ирацәоуп аспектакльқәа рҿы инаигӡахьаз ароль хадақәа. Убри наҷыдангьы аминиатиурақәа ртеатр Чарирам аҟны дыхәмаруан. Усҟантәи аамҭазы жәлар рартистцәа Амиран Ҭаниеи, Чынчор Џьениеи, зҽаԥсазтәыз артистцәа Мажара Зыхәбеи, Сергеи Сақаниеи, Виачеслав Аблотии зныкымкәа Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы иакәшахьан. Актиорцәа рлафи рсатиреи ажәлар гәахәарыла ирыдыркылон. Дара иаԥырҵахьан 250-қәа ргыламҭа инареиҳаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа культура аҿиара знапы алакыз артист, апатриот гәымшәа Мажара Зыхәба ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы дыргеит, 10 мш ддыргәаҟуан. Ԥхынгәы 12, 1992 шықәса рзы ақырҭуа фашистцәа дҭадырхеит. Аԥсны жәлар рартист Леуарса Касланӡиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра инамаданы Аҟәа дахьынхоз аҩнаҿы имемориалтә ӷәы аартуп. Ари аԥшьгамҭа иадгылеит Аҟәа ақалақь ахадареи Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театри. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иналукааша аԥсуа актиор, Аԥсны жәлар рартист, ауаажәларратә усзуҩ Леуарса Шьардын-иԥа Касланӡиа имшира аҽны игәалашәара аҳаҭыр азы дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы имемориалтә ӷәы аартын. Аԥсуа театр анаҳҳәо, раԥхьа ҳхаҿы иааиуа ахьӡқәа ируаӡәку, кыр шықәсала уи амаҵ азызуаз, хьӡи-ԥшеила амаҵ азызуаз, иахьа уажәраанӡагьы акымкәа-ҩбамкәа атеатр ҿыц иаҵагылоу актиорцәа абиԥара ҿыцқәа ҿырԥшыгас ирымоу актиор ду Леуарса Касланӡиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкны, иахьа абра иара кыраамҭа дахьынхоз, кыр шықәса дахьынхоз аҩнаҿы гәаларшәаратә ӷәы кыдырҵоит. Абри аҩнаҿы ара, Минадора Зыхәба, ҳара зынтәа Агрба, Чочуа, абри атеатр иадҳәалаз, еиҭазгоз, ирыцыз, иахьа абра, абри агәалашәаратә баҟа аҳарто Лео Касланӡиа. Убарҭ зегь раԥхьа игыланы ҳазҿыԥшуаз Лео иакәын. Абра ҳанааиҵәҟьоз абри амардуан санықәхноз мацара, акыр иаԥсан, насыԥын. Иацәажәара уи акраҵанакуан. Дара абиԥара зегьы рыԥсҭазаара актәи раԥхьа игылаз аҭаацәаҵәҟьагьы ракәымкәа абри рзанааҭ акәын. Усҟан урҭ имҩаԥыргоз ауаҩреи, аԥсуареи, аҟазареи. Лео есымша иҳәон, Лео, баба, дрежиссиорзаргьы, дактиорзаргьы раԥхьа иргылон дуаҩызароуп, нас даԥсуазароуп, иҳәон. Уи еиҳау егьыҟаӡамызт дара рзыҳәан. Араҟа иқәгылоз Леуарса Касланӡиа иҟазара ҳаракы иалацәажәон, уи инаваргыланы аҟаза ду илаз ауаҩрагьы. Леуа исахьа уажә ара икыдуп, нахьхьи ибаҟа ақәгылоуп. Дахьжугьы уа игылоуп абаҟа, аха иара иԥсы ҭанаҵы иҟазарыла ижәлар ргәаҿы абаҟа иргылахьан. Са схәыҷны дысгәалашәоит, атеатр ахь данцозгьы уахьынтәи даныхынҳәуазгьы еиԥшын. Ауаҩы егьа ҟазара илазаргьы дуаҩымзар, уи иҟазарагьы даӷрагылар ҟалоит. Ус акәымкәа, дуаҩны, аԥхьа иргыланы дуаҩны, дуаҩ дуны даныҟалалак, усҟан иҟазарагьы арахь анцәа илеиҵаз абаҩхатәра мышәҭырц залшаӡом. Ари иԥсҭазаашьагьы, иуаҩрагьы, иҟазарагьы зегьы-зегьы акны иҟан. Иарбанзаалак Аԥсны имҩаԥысуаз хҭыск, жәлар ирзеиԥшыз хҭыск, иара дызлахәымыз, иара игәы иалымсыз, иара игәы илсны имцаз акгьы ыҟаӡам, зехьынџьара иара дрылахәын. Амемориалтә ӷәы наигӡеит аскульптор Витали Џьениа. Аҭаацәа иаԥшьыргаз аусмҩаԥгатә адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь ахадареи Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театри. Изызҳауа аҿар рзыҳәан абри даара ус бзиоуп, иахьа аҭоурых аҭӡамцаҿ Леуарса Касланӡиа ибаҟа иаатыз, ари даара аҭоурых змоу усуп, уи аӡәгьы ихашҭран даҟаӡам. Ари ҭоурых улавалан, улавҵасны, улаваххны ус иаармариан иузҳәаӡом, абри ажәлар ргәыбылра имаз, иахьа иара иахь ихынҳәит, абри ҭоурыхуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәа ақалақь ахадара, аԥхьа, раԥхьа ақалақь амер Беслан Федор-иԥа Ешба аԥхьа днаргыланы. Убри анаҩсан, Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аиҳабыра ҿыц иахагылаз артистцәа зегьы еилыхра ҟамҵакәа, лымкаала Виталик Џьениа убригь ҭабуп ҳәа иасҳәоит. Леуарса Касланӡиа диит 1912 шықәсала аҵарамза 25 рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, аԥхьа аҵара иҵон Џьгьарда ақыҭан, 1939 шықәса инаркны Васили Домогаров еиҿикааз Аҟәатәи атеатртә студиаҿы. Раԥхьаӡатәи ироль наигӡеит аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы Самсон Ҷанба ипиеса «Кьараз» иалхны иҟаҵаз ақәыргыламҭаҿы. Аԥсуа драматә театр амузеи аҿы иҵәахуп актиор ифотосахьақәа, дызлахәыз аспектакльқәа рафишақәа. Рпатреҭқәа ҳзынханы иҟоуп, иҟарҵаз аусумҭақәа ҳгәалашәоит, рфондқәа аизгара ҳаҿуп. Излауала доусы иара ишәҟәы имоуп, ицкароу зегьы, ипатреҭума, идокументума, ибиографиа знуоума, егьирахь, дызлаз аспектакльқәа рҿы афотосахьақәа, убарҭгьы зегь хаз-хазны ишны, пату ақәҵаны, ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны. Сҿараамҭа аан даара ибзианы дысгәалашәоит аспектакльқәа зегь рҿы. Абри «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» захьӡыз, нас усҟан ҳхәыҷқәан, аха 10-нтәҟа иаҳбазар ҟалап ҳәа ашкол аҟынтә ҳаауан. Актиор иҟазара ааирԥшит ахәаԥшыҩцәа ибзианы ирыдыркылаз «Кьахьба Ҳаџьараҭ», «Аревизор», «Амҳаџьыр» аспектакльқәа рыҟны. Аԥсны атеатртә ԥсҭазаараҿы мацара акәымкәа, ахара уи анҭыҵгьы хҭыс дуны иҟалеит 1941 шықәсазы аԥсуа сценаҿы адунеитә драматургиа аклассик Шекспир итрагедиа «Отелло» ақәыргылара. Абраҟа ҟазара ҳаракыла Отелло ироль наигӡеит Леуарса Касланӡиа. Акомедиа «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» аҟны иара инаигӡеит аҳ ироль. Актиорра инаваргыланы Леуарса Касланӡиа уаажәларратә культуратә усзуҩ дуун, иара дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа Кәтол анышә дамадоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа 32-ҩык актәи акатегориа ранашьоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит акатегориазы аттестациатә комиссиа. Арҵаҩцәа рдырра ахәшьара аҭараз ихымԥадатәыз аԥҟаррақәа ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ақәҵара инақәыршәаны, есышықәса Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа арҵаҩцәа рыбжьара аттестациа мҩаԥыргоит. Аҩбатәи акатегориа зырҭо арҵаҩцәа ашкол аҩныҵҟа ауп иахьалыркаауа. Актәи акәзар, аҵараусбарҭа аспециалистцәа злахәу акомиссиа еиҿкааны иреиӷьу арҵаҩцәа акатегориа рхырҵоит. Ашкол иҳарҭо адҵаԥҟала ҳара ҳахәаԥшны аҩбатәи акатегориахь арҵаҩы днаҳашьҭуеит. Уи анаҩс актәи акатегориа, иара адҵаԥҟа излаҳәо ала аҵараусбарҭаҿы имҩаԥнаго актәи акатегориа. Сынтәатәи ашықәс 32 актәи акатегориа иҳамоуп арҵаҩцәа, аџьабаа даараӡа аус зухьоугьы, аџьабаа збахьоугьы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рыҩнуҵаҟа абриуа ауаҩы, арҵаҩы идырра, аизҳара, насгьы акурсқәа роума, имаҷымкәа ирацәоуп иусурақәа имҩаԥаҳго аҵараусбарҭа аҩнуҵаҟа. Аиԥылара аартуа Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа еиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш инарҭбаау аилатәара раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥырго, арҵаҩы актәи категориа ҳәа ахьӡ даԥсахарц азы аҿар рааӡараҿы илагала маҷымзароуп. Ашықәс иалагӡан урҭ арҵаҩцәа зегьы русура иацклаԥшуан акомиссиа алахәылацәа. Арҵаҩцәа ракәзар, имҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла иаарту аурокқәа. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит арҵаҩцәа рзы ари аттестациа акыр шаҵанакуа, дара-дара еиднакылоит, рхазы иалыркаауа маҷым, лҳәеит лара. Арҵаҩы ихаҭа ицәыригароуп идырра, ҳара иҟаҳҵаз ҳусурақәа зегьы, иашоуп, уи ахәаԥшрақәа иаарту аурокоума, аҽазыҟаҵарақәоума, уи иашоуп, аҵараусбарҭа имҩаԥнагазоуп, аха иахьа хаҭала арҵаҩы, иара дшырҵаҩу, насгьы дшазхиоу, дшазнеиз акомиссиа иршьо алкаа ҟаҵо, убри ақәҵара рыдыркылоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы аҵара аминистр ахь асиақәа шынашьҭу Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы, Ахьӡ-аԥша аорден ранашьареи рзы. Иара убасгьы ааҩык ақалақьтә школ арҵаҩцәа иреиҳау аквалификациатә категориа аиоуразы рыхьӡқәа ҳәан. Арҵаҩцәа иазгәарҭон рзанааҭ бзиа ишырбо, дара еидызкыло ахәыҷқәа рааӡара шакәу, рџьабаа иарҭо ахәшьара ҳаракы рааԥсара шырханаршҭуа. Иахьа ҳара ҳҿаԥхьа ишьҭоуп аус дуӡӡа. Уи аус Аԥсны аԥхьаҟа изгаша, ахьӡ ҭызгаша, ипатриотцәа дуқәаны аҿар рааӡара. Ари зегь раҳа иԥшьоу усуп ҳара ҳҿаԥхьа иқәгылоу. Ашкол аҿы аусура иааиз зегьы ари зус бзиа избо, ҭакԥхықәрала иазнеиуа роуп. Ашкол ахәыҷқәа бзиа изымбо, уи ашкол аҿы нас аус изуӡом, уи зегьы иаадыруеит ара итәоу. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы ақәҿиарақәа, аманшәалара, нас имариам ҳус аҿын, шәара ижәдыруеит иаҳԥыло ауадаҩрақәа зегьы, убырҭ зегьы ҳара ҳариааины, иаҳа ирмарианы, ирхааны ахәыҷқәа рҟынӡа анагара иақәшәо арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Арҵаҩцәа ирыман алшара аттестациатә комиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа шықәсык иалагӡаны имҩаԥыргаз русура аӡыргаразы, мамзаргьы ахәыҷқәа аус рыдулареи аҵаратә процесс агәыбылра дыркра, аус разнеишьа уҳәа иалырхыз еиуеиԥшым аметодқәа раарԥшра. Х-сааҭк инареиҳаны ицоз аилатәара алыҵшәақәа рыла актәи акатегориа арҵаҩы ҳәа ахьӡ иаԥсахеит 32-ҩык. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Ҭырқәтәыла иҭыҵит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ишәҟәы аҭырқәшәахь еиҭаганы. Ашәҟәы иану аповест «Зҿы арту ахәра» азкуп ҳажәлар ирхыргаз аԥсуа-қырҭуатә еибашьра. Аԥсшәахь ишиашоу аҭырқәшәахь еиҭеигеит ауаажәларратә усзуҩ, аиҭагаҩ Октай Чкотуа. Аҭыжьра иадгылеит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә хеилак. Уаха 19 сааҭ инаркны Аҟәа ақалақь Гәлиа имҩаду ахәҭақәак аркхоит акаҭран ақәҵара инамаданы. Атранспорт аныҟәара аанкылахоит Агәмаа имҩаду аҿы Арӡынбеи Басариа рҟынӡа, иара убас Гәлиа имҩаду аҿы Имам Шамиль имҩаду инаркны Чачба имҩаду аҿынӡа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 8-13, ҽынла 17-22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган.